Ça décolle, voilà. Vous êtes bien Oui, allez, décollage. Décollage. Mais décollage avec les ailes. Mais non, n'ouvre pas ça. Allez, au décollage. Super. Allez, il est énorme l'avion, il est plus gros que toi. Vas-y, mais c'est pas comme ça qu'on décolle. C'est pas grave, allez dans la chambre. Pour l'instant, elle est... Non, non, arrête de faire ton cinéma. Allez. Il est plus lourd qu'elle, l'avion. Vas-y, continue, continue. Je fais des clés. Allez, atterrissage. Atterrissage immédiat. C'était encore désastre. Regardez. Quel sang. Et voilà, l'atterrissage s'est bien passé. Tout s'est bien passé. Ouais, Kenya. Tout s'est bien passé? Regarde-moi ce jet.